Korkanthi BJP Mondal Kisan Morcha hinpen saika chutiki aradapan ason hormu keron. Don pharo sose aradapan motorma lapen dalia chili aki joypen keron. Karbi Anglong Autonomous Council pen kedeng pon Newland Polisia putak kam kesi jirikindeng arat kachisong thurpak. Karbi Anglong Live Adap Abirta ton pen arjupanikta. Saika chutiki arat atuma phan kangthur ponjia phan pura sarkar pen kedeng pon Rashtriya Krishi Vikas Yojana scheme pen Korkanthi BJP Mondal Kisan Morcha atuma hin pen bang pharo ke thom atuma phan aki joy pen sprayer machine la pen ason achili keron pon. Kidamtang matijong ni phai Krishi Arni Korkanthi BJP Mondal Committee hin pen dhenta ghathalong Korkanthi BJP Mondal Kisan Morcha tum chepatir piponsi Rashtriya Krishi Vikas Yojana scheme pen radaphan aki joy pen hormu kerona sai dengpon Bangso mailong aluhiaman pen Samilangso Education Block Chairman Samuel Ronghang Korkanthi BJP Mondal Committee amai phudolo ingti Kongchun bang Chandra ingti Samilangso Town Committee Chairman Chandra Rongpi atum pen kidanglok penangan Korkanthi constituency along BJP a songja piatum chetong dun Bangso mailong Korkanthi BJP Mondal Committee amai phudolo ingtia hin pen saika chutiki pen kilong un alia puthak penangan chethan pon lapen non kichari bom BJP a sarkar atum trekjam kaching thura sai dengpon si penangan radatum kaching thur thekpon long lasi lapuson radaphan kangthur pon ke sang sipin a sarkar along si chirabdun bom nang pupusi than pon okay ra so alang tum han lapuson me atwar ke japon mate kaching thur asai ke japon thekapot alang tum han tum choro lasi tum Korkanthi awalong tu stame prejam madem khiti ki claim aning ke hang akorte tum lasi alang tum han labang sower sabang pon Tom suse beneficiary pani tum la spray machine tum la bini ron pon la pen penantang krui thachi stame la suse tum penangan tum haroi si suse ni tum pon Son taksi bangso mai long kachitong dun aluhia tum ansitami saika chutiki pen aleke longaputhak ardi do jot pen than ponsi bang pharo ke thom so se abang pho bang phia tuma phan sprayer machine pen ke danglok ason achili ake joy pen ron ponlo ni tum ladak Korkanthi ahmosti long Korkanthi BJP Mondal Kisan Morcha hin se patir people si pini bangso Rashtriya Krishi Vikas Yojana ko bangso scheme pensi spray machine itu monpon lapen lanchot kali ni itu kru ethe achili lapen hanjang achili lapen badam nason si pinangan nason namundu ayus tamin itu ron ponlong lo bangso kiron ponlong labangke itu India Prime Minister mate Adhai Narendra Modi ji alang India ang kang along la piti bati ke soklam tum usame aching thur nangji ate India ching thur nai putam ta son te namu ta ching thur nangji ko tum ta pensi Dong mukak pen sem singing ti Karbing long lai Karbi Farmers Association West Karbi Anglong District Committee pen pater piponsi Padong rongsopi along dali pen motorma achili akijoy pen rongara raphan kipajerdam Ilitum ahawar hapadalong nangli munthidam ikta Lapu ana thing pi theng prang atukong ingnam along le phelang aphan le ili lang munthidam lo pulote pier thekering ji aphan thangna ta kisung ave Bonta rihong ni pen ke klem ke dam kachipaduk abang kinang sot Athelitum ahawar hapadalong ho or acho amatsi arnam nang pi iktang Bangso aho oramatsi pleng setlang binong Labang solam ilitum angbong kachini armu aphaisi ke ong tahai Bonta ki ekarche kachi hunganat aphai kadure ke dokok ajoini nonamat ke pa phidun hup asonsi dolang Kachi pudam paralam kali nonamat ki ilitum angbong kasilet lenaya sai pulote
rachari asong along aphi ki don pen kedanglok joy ke joy phang pen kecho lapuson angdeng along si dolang binong bonta donatum sai ka chuti ki sok akheti aphan chot kalira jesemet agriculture anat aphan le bor iponra elitum ahem tun aphan thedung che oralong ji athe bang along ria long abangke ason ke e karchi pensitami methang hemtuna phan kachela na warsai kache palong abang thekonlong bangso lam the kamatha dam par 6 Karbi Farmers Association West Karbi Anglong District Committee pen jesemet tebok het kedo agriculture department along an patebok damlo lason si lakha sirkep amreng constituency alo badong rongsopi along alang litum asong pen don pharo isi sose araraphan dali lapen motorma achili aki joy pen rondam iklo Karbi Anglong Live Abirta along Karbi Farmers Association West Karbi Anglong District Committee amaipu Robinson Hanse pen nangge pachini donalam the lapuson henlo agriculture officer pen sami tum kaching hon pen mutorma la pen dali abang tum ron ponola la bang ke tum dak hamlet agriculture officer pen tum kaching hon DAO tum hanang kaching hon pen joksi tum ron nonglo sikado ni mari tum sami suka tiki kang hoy bang phan sami kempo pung siling lapuson kido kelak rong arat aking rialong lapuson awar sai ki pajir dam thek laki alang litum asong aphan choro re un ebinong ilitum angbong hithi kuladalong hai hui ason un anpen kachunam choret abang pajumra adontin methanga birialong kachorchi ik repji aphan akinang sotlo athe claim che paduk lo pulote ilitum hawara long nonamat ke dowai daru pen pe pinta ason akheti meti pen kedanglok han parvo ansitami mesen longpon ikji pini keron ponadim lake badong asen taralong bonta badong arong chotkali West Karbi Anglong angkang long sirkep MAC constituency along katiki karchia putha Karbi Farmers Association pu asong pen chedok to amaya bang biponji la homesti sirkep along saminitum atokanu nitum awareness program ki bidami phansi tum jisik tanglo la sinitum la hai katiki kang hoy hormu dagrong asor pasame party dhorom itum chiplak tri pin pen itum la kengkam isi wet pen ning isi wet pen itum kamplem konang po la ben asokating ki hormu mangke mu next ki bang mangke nitum claim lu po bang itum anitin same Karbi Farmers Association West Karbi Anglong District Committee amai Robin Hanse pen ke pachini pona tengki kidamtang surihini ra inkora hini aningkan pensi nilituma song pen West Karbi Anglong District alongta arjapon lu kadam non itum dak amreng homosti nainon amreng homosti along itum dak West Karbi Anglong Karbi Farmers Association West Karbi Anglong District Committee pen itum patir piponsi kadam tang 2022 February chek to pen mes tamitum establish lo lasto pen itum West Karbi Anglong DC tamitum order nang ipiateng pen itum dak arja News report rongbong terang Karbi Anglong Live Karbi Anglong Autonomous Council hin pen non het jong akimi longle ron mati new land policy semar ponlo bangso puthak kiduk det arada tuma phana bangki kisung do pura kedam tang mati jong ni phai kri siarni lakha sirkep amreng MAC constituency arat kachesong thurpak Jirikindeng ke parlo KARAA SGB lapen rong asor chingrum si longle anam ke pabata jok political party chipupe pin pen kiduk det araratum bangso land policia puthak kache kroidun de angthek chepaklang pong bangso Karbi Anglong Autonomous Council new land policia bangke komentuni ta che kroidun thek lasi che en thunang jipura Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong hangaphan panongsi Jirikindeng Soching Development Block a BDO arideng pajir damlo bangso kachesong asai kideng hut abarim Karbi Anglong Autonomous Council EM Ram Singh Ronghang Sar Singing Leng Chotro Singh Teron Chandro Singh Phangcho West Karbi Anglong KARAA Chunbang Bidya Singh Terang Rada Sai Klembang Linus Milik VDC Chairman Barim Bor Singh Kisotum Chitongdun
Karbi Anglong Autonomous Council along Kichari Mati Team Karbi Anglong Ahin Pen Longle Amedu ke pabat pona bangki Nilituma Hin Pen Chekroy dun tek thela pen Deng un ik Lasi aprang ateng aprang amang pen Kirung bom ating pen abangki Nilitum sitami Chidon dun pami pusi ning Jepon Pinangan rong sartum pinicing room lo lasi nilitum ahin pen kachidon unde bangke lalo je nilitum dak konselal long kachari CM sartum non la pen tim karbiang long eklem atum non je nilitum dak kilom ahawar nilitum dak inglong ahawar tahun ka declare bangke nilitum dengan elang atheman nilitum inglong aso kiduk aso saide lang lasi nilitum rong sartum bangke je nilitum isumar ninge school ka khoros aphan ninge piun AC non longlia midu bangke ciri si pen haru kreni blado haru narkep do surisi do lapen haru plido pula swatex bangke nilitum kroidun dengan lapen nilitum kenangi bangke aron barim jitu 1954 pen nakit kirung ateng amidu kirung ateng la swateng si swateng puloten nilitum si dondon Karbi Anglong Autonomous Council Joint Secretary along pen alo kilong ateng pen langdam pulote kidam tangko ananingkan pen lo ni anta kangram kang thina teng pen si non ansatami dolang nilitum ahawar long thangnat kaching thor theklong le la sinilitum abangki rong sopi mate taunang ni puta ningje ponthu কারণ এমএলএ কিন্তু 22 ইলেকশন হ'ব বুলি কৈছিলে এইটো হোৱা নাই আৰু আমাৰ কোনো ডেভেলপ হোৱা নাই গতিকে আমাক টাউন নালাগে আৰু আমাৰ যি ৰেভিনিউ কৰি আছে আমি দিব নোৱাৰিম মানুহবিলাক আজি গাঁৱত গ'লে যিবিলাক কাগজ দেখাওঁতে কান্দি আছে কোনোবাই 60 বিঘা আছে কোনোবা 50 বিঘা আছে কোনোবা 20 বিঘা আছে কোনোবা 10 বিঘা আছে গতিকে কোনো ইনকাম নাই গতিকে আমাক টাউন নালাগে Karbi Anglong Autonomous Council New Land Policy Bangke nilitum abangke chedon dun thek laso joksi pini nilitum kache song asai dengnang koklo bangso kache song pona long abangke rachari asong alam amatsi ave dhorom alam ave lapen bangso along rachari asong atum ale kachu NG alam amata ave puta ningje ponthu la Karbi Anglong Autonomous Council pen 25 June la so land policy aputhak la so aputhak si nilitum bangke asapta ningdokte la so putha bangke la nona teng polotangte la so land policy bangke nilitum la dak ke dwara ta tunga bangke longlia khaina te chitune longlia pata ta chelong thekhe la sila dak bangke nilitum bangke ke ongdung la dak political party la son chipupe la penke khai dhorom chipupe pensi la so land policy bangke non prabjing pen Karbi Anglong Autonomous Council tum withdraw nangji yong si withdraw de polte nilitum la withdraw tika bangke la dak locality pen chenglok ang ton ansetamen nilitum chesong pon bomji jirikindeng pen something ingti Karbi Anglong live lakhaing korapho nilip MAC constituency ke parlopon dokhora be arongmekar prodip be lapen homsera kiling piatum asopo Albert Bia Phan Himachal Pradesh along rialong kedo kulu po hawalong seke undun pamisi Sastri Seva Bal Mate Bravo Platoon Parrot Commander Anghoi Chepalong Dunsi Alangli Kaching Hona Sarpi Lapen Asarbura Hemdunisi Rongara Aphan Lapen Karbi Hampang Aphan Isi Birta ke Memate Non Ovekimiatumang Bongpen Albert Be Kadu Kaviatuma Parman Thedum Anong Me Ikewan Pi Albert Be alangli bihek ahut penta ki Charlie ani reset ki kat kachepate lapen lo ke porhia hin aning ke hang e lapen kachepaduk thekti ka bang phulo bihek ako pen ki Charlie akemang ke do pon pen piniarni anke isi amethang aphan lapen katu kawe ili Karbi akhaya tuma phan an aparman non ovekimia tuma phan kathe ang atowar ki japona sonsi nangche manlo Albert Be atum kortete banghini lapen angjir banghini do alangli ke hemi si penta akibi silo Albert Be alangli mahang ke theke kidam tang pharukre sir kebra truck aningkan phai kunia chikloni phai inkora ke thomarni si pirthe hachelo alangli loke Charlie dun chengke dipu JNV school along pensi ke basat lang along ke cheng simate first division pen chipa un ponlo api higher secondary mate HS first year lapen HS second year bangki Golaghat JNV school along pensi satlang along
A grade mate first division pen puthot chepa undun si Jorhara rongsopi pen Bachelor of Commerce Kechari dun petanglo December 11 ang nili di kanis si mate pini training ketan passing out parade arni lo lapen arna pe her chumi pen la so achatai lang man lapen la so passing out parade lo nili number 3 platoon commander kilip pen ajok nili arna pandai her chumi paper pig lo lapen non ke banji away kimi tumhan same karbi akhe tumhan same tum last defense sectors tame compig lang high zoom pig lang dasi non emerging la pen ke anji generation han same la encouraging pi han same alang lika chepaduk pena chok lapen hemi siatum an Himachal Pradesh Kulu pa hawaralong kidamtang matijong ni phai troxier ni Himachal Pradesh ahawar hadak paledamlo Hemtoni sia hin pen kadu kawe akorte angjir rongi sila pen karbianglong arada tumaphan an kachuro lamthe pajir ponlo lapen komani jongsi Albert Biason Charlie Dunji ningke hangan riso nimso tum jongsi do polote nang pachini tami ili karbi akhaita lason defense hinanat ke jumpik anlang lasi ilitum karbi akhayatum ta defense sai kamalong kachepalong dun thekji atowar sitami Japonji puta pachini pontu alang limate Albert Be isi non ovekimia toma phan thedung katheang amilur atowarsi evan pilo Yang orang atum tuan man sampai kadang di Perpiglo, ini itu Kulu District Himachal Pradesh langsung itu, ini ada SSB Madai Sastra Sewa Bal Training Center langsung itu Himachal Pradesh, jadi ini kan kayak ini bom training pemelo, ini kayak pass out period lah. Poilamati pen Samson inti Karbing Long Live Bokajan ele constituency angkang Bokajan arong sopi ward number pli along kedo BJP Klembangphu Ranjit Roy aphan BJP Karbi Anglong District Committee Backward Class Morcha Amaiphu Anghor Kipek Ponaputhak Roy Sang Hopen BJP Assam Pradesh Atumaphan Ningkarong lapen Kachuru Pajirpon Ranjit Roy kedamtang pinangat aningkan malompen alangli BJP along chepa okdunsi alangli BJP along side ke claim kedam ke mesen theklongsi kedamtangarni BJP Assam Pradesh Amaiphu Bhabesh Kalita Assam Pradesh Backward Class Morcha Amaiphu Aswini Roy Sarkar Karbi Anglong Amaiphu Roland Kiling atumpen ingwai ponsi arpu pekponlo Bangso arpu ke pekpona puthak Roy Sang Ho hinpen alangli arpu dotik an mesen me etpen alangli Karbi Anglong Backward Class Morcha Amaiphu arpu un anpen ke claim pon pameji aphan lamcha chipi pon Laso long kadu kaviatum ta kachirap kachito dun peji aphanta kachuningri padopon Bangso mai phuar pu ke deng long lake kadu kave akang hon bensi ke long pona jok BJP Assam Pradesh lapen Karbi Anglong atuma phan kachuru pajir pontu Bokajan benanan tirang Karbi Anglong live Tang te pinia Adap Abirta ke lapuan si kang ton paniklo